Hello guys, noluk ako appíngém kumpasudung Mising Facts Video channel sopé. Jodi ngok channel sopé nolu anupé gídumílo appíngé like, comment, share aru subscribe gel bell icon dém appíngé damník binam dém ajjoko sin mitpan mapé. Ka émpam silok video sém appíngé ekeloge kapolai. Nolu appíngé kindupé Appun Pegumé ice cream émnam award ektangko bidak. Édé award dém Zee TV lokké kapiyémíl bidang, kapiyémíl biman, appíngé sil kinnapé. Aru édémpin website koné, édé website do nolu uiyém luposulayé. Aru sé poisa sém kangkítok, hé poisa sém Mahatma Gandhi ké potto kamang, Jawaharlal Nehru potto pakdung. Kinnam lagangé ngok sé video sém nolu end up katíl dutok. Number 1, jodi nolum ngo ekta agomko tatpommílo nolu lulayen, mane noluk latrine dé besik sapaya dagé, lodém school gíla tetko benchi sapaya dang. Odok besibag tanilok answer ahibo ngoluk school lok tetko benchi dépang naraya dag émna. Nolu kintu kinna asoriye, ngoluk taye ko latrine dépang naraya dag. Kapé émyémílo ngolu lodém latrine dém Dettol dek dami damin chemical kokki ngolu latrine dém mopul dudag. Kintu nolu édílai school lok tetko benchi dé mopung kítang, nichchoi mopung kumapai. Émpila ngoluk school lok tetko benchi dé bacteria ngé dek jat jat bijanu besi yadak. Number 2, ngolu jibo jontu prani kídí sé bagorda yublí yémílo appíngé kotkadak. Kintu nolu kinna asoriye, ngoluk prithibi sok giraffe jontu dé éddíko duk bagordak gomsin kotkalama. Ki asorit. Kintu sé kapil kotkalaman supakpé scientist sin lubilamada. Number 3, nolu nichchoi 1 tokiya, 2 tokiya, 5 tokiya, 10 tokiyan khusura poisa lo samopin ajjat jone dot duna kapai style duna uam nichchoi kangkítupé. Sé kapil dot kídí dudang? Kapila dudag émyémílo sé poisa sém okolo bonaitang odok sé proof. Jodi star maga dupamílo, édé khusura poisa dém Hyderabad bo bonaita. Jodi dot dupamílo Noida ba Delhi bol bonaitak. Jodi diamond shape dupamíl Mumbai lo bonaitak. Odokké okkosin gama jodi khusura poisa ngor 1 tokiya, 2 tokiya, 10 tokiya émna poisa dupamílo édém Kolkata do bonaitak. Number 4, sé fact sé ajjoko tatla yirkandak, kintu sé arogomé. China bolok duné ekta ménam kolang ekjoni ménam ko dungai. Aru ekdin ko ménam ko dé ménam ko dé break up ém bito. Émpila aglíng sala ménam ko dok gari dém bomnen gela ménam ko né dé 49 tangko traffic line ém bhangito. Émpila nolu kindungai bopara Chin bolok traffic line dok niyom okkon. Aipé dorpado ménam ko dé. Nolu kintu médupé kapila ko dé dan dorpaton émna. Ngo agot doboi nolum lubitak gari dé kodok ko gai émna. Number 5, sé fact sé sin aipé tatla yirkandak. Delhi bolo electrical engineer porin ko ektangko dungai. Aru bím ekdin ko ané dé luto, sé fan sé aima bidung, sé fan sém ajjoko mosíng kíto émna. Kintu kiba eta karonot, édé ko dé édé fan dém mosílatoma. Émpila ané dé aglíng sala, édé ko dok engineering porinan certificate démai petpakto. Kapila émyémílo sé fan sém moi mosílamang, no okkom mosíyen émna. Number 6, nolu nichchoi kindupé igolé je édík bottodang, kintu igol lok apum ko asub dém nolu édík bottodang kindang. Sidé photo sém katok, odokké nolu aru idea dém logai sutok édík bottodak ji. Nolu kinnam dagang ngo lubil ladung je igolé okol botte botte ísílo paharolo asubém gidak. Number 7, nolu nichchoi dek jat jat na website é dek application é kangkítupé. Kintu sé website sém nolu kangkítok, sé website so nolu uiyém luposuladak. Sé website sok aminé gosingle.com émtak. Kintu nolu so aro aro uiyém pamaye, just entertainment légangong bonaitak sé website sém. Aru nolum sé website so kapin uiyém lagidang, kap sinnam lagidang, édémpin uiyém ai paye. Odokké nolum ako aru ektangko last pé lubidung, sé website sém just for entertainment légang bonaitak, ajjokosin nolu seriously pé mayok. Number 8, jodi nolum ngo ekta agomko tatpamílo, mane hupak ngoluk Indian currency sok poisa do hak potto dudang émna. Odok 100% dok 100% tanilok answer ahibo Mahatma Gandhi potto dudak émna. Ngo sin 100% dok 100% koi ludung Mahatma Gandhi potto dudak émna. Kintu agot dok 5 tokiya poisa do Subhash Chandra potto dudagai. Aru sé poisa sém supak aipé papa tandak, émpila aipé damdak sin. Number 9, nolu appíngé kindupé ngoluk appíngké mébosunam, Mising réngam sok ménggasunam, ngoluk Okhom raij sok ménggasunam, Appun Pegumé DID Little Master show dokké ice cream émnam award ektangko bitak. Nolu appíngé kindupé. Kintu édém kapila bidang? Édém appíngé supak kinnédung. Kapila bidang émyémílo séko sojoye ji, séko sojola master kídí dok asiném jikilaye ji. Séko soné koné dé ba kodé, séng mehene ye ji bímmai édé ice cream émnam award dém bidak. Aru ngoluk Mising réngam sokképé aipé mépopénam agomko, Appun Pegumé dé ice cream award émnam dém bimang. Bík tato, mane ngoluk appíngké tato masin bitak. Odokké Appun Pegu bí jikiyen jikiman, mane India sok top 1 pé palayen palaman nolu appíng comment ko bibilang.